Tapi gue inget cerita horor baru kejadian akhir-akhir ini cuy. Baru last this. Setengah 2 kan waktu itu gue inget banget masih habis live stream dari YouTube tuh kalau nggak salah. Oke. Nggak dari YouTube, malah dulu kan gue live stream kan di Streamcraft kan. Streamcraft. Di tahun 2000. Saya mainin game horor dong, udah teriakan lagi. Something lah kalau nggak salah, udah nggak Streamcraft actually udah YouTube. Gue live stream gitu kan, selesai setengah 2, gue inget banget tuh setengah 2 gue set. Biasa kan gue tidur nonton Netflix sampai ketiduran kan biasanya gitu kan. Jadi gue tiba-tiba kan nonton Netflix tuh gue biasanya volume suka gue planin kan. Gue planin terus gue set timer biar mati sendiri TV gitu kan. Suatu saat serius nih, suatu saat terus tiba-tiba kan udahlah. Biasanya kan gue biarin tuh TV nyala sampai mati. Tapi gue kayak gue udah ngantuk banget. Plok. Gue matiin TV. Set. Gitu kan sambil ngeliat buka Instagram bentar gitu kan. Wah, ada cewek cakep, follow gitu kan. Tapi abis itu udah nih, udah kan terus Nggak sempet-sempetnya gitu loh, ada cewek cakep follow. belum tidur set, udah matiin udah ngantuk banget nih, set tidur, terus tiba-tiba kayak bunyi gitu kan, kasur gua kan padahal nggak pernah bunyi kan, kayak krak, gua bangun dong, set, gua bangun, waduh gua tumben berani itu, biasanya gua takut, gua buka jendela, set, nggak ada apa-apa cuy, tapi masih bunyi, nih, gua denger, oh kamar sebelah, jadi Andara. Aduh beneran dikirain gue tuh horor beneran, jeblek. Tolong.